Te vaatate saadet Mehed, naised ja maailm ja mina olen Mailis Laanemäe. Jätkame suurpuhastusse teekonnal. Eelmisest saatest läksime läbi häbist, mis on nii-öelda negatiivsete emotsioonide kõige madala sageduslikum asukoht, kus oma teadvuse fokuseeritud seisundiga kohal saad olla. Kui sa sealt nüüd natukene oma sagedusest ülespoole tuled, häbiga teda jätsid, hüvasti jätsid, tänasid teda, siis järgmine sagedus sealt, millega sa kohtud, on süü. Kui palju ma olen oma elus süüdi? Kui palju sina oled selles süüdi? Et mina olen süüdi. Kui palju maailm on süüdi ja valitsus on süüdi või ema, isa või mingisugune ühiskond on süüdi. Kui palju ma olen süü lõksu jäänud, kui mitu aastat ma olen süü koorma all ennast läbi elu püüdnud lohistada. See saade on süüst ja süüst läbi minemisel. Süüga kaasnev emotsionaalne selline tunne, pidev tunne on süüdistus. Sa süüdistad ennast, sa süüdistad teisi, sind süüdistatakse. Ja selline eluvaade kujuneb välja just kui on kuri ja vaenulik, kurjustav ja vaenulik. On selline ellusuhtumine või eluvaade sellel süüsagedusel. Vaataks sellele süüle otsa iseendas. Kuskil on siin mingid juuksed, võditavad mind. Vaataks sellele süüle siis otsa. Kallis süü. Ma olen sind näinud, sind kohanud, sind kogenud. Olnud ise süüdi ja süüdistanud ka teisi. Ma võtan siin kohal vastu kõik selle, milles mina olen olnud süüdi, milles sina oled süüdi olnud, nemad on süüdi olnud, ka selle süü, kus mul ei ole olnud süüd. Ma vaatan sellele otsa, ma tunnistan seda, ma tõden seda ja ma olen valmis edasi minema. Kallis süü, ma jätan siin sinuga hüvasti. Ma jätan hüvasti süüdistamistest, süüdi tundmisest. Ma jätan hüvasti kurjustamisega ja vaenulikkusega, nii enda suhtes kui maailma suhtes. Mul on aeg edasi minna, edasi asuda oma enese elu teekonnal ise endaga. Ma tänan sind, süü, süüdistamine, kurjus ja vaenulikkus. Ma kogesin sind, ma kasvasin koos sinuga ja ma annan praeguse videoga teada, et ma olen sinust läbi tulnud, läbi kasvanud ja valmis saanud. Ma ei tea, kus see süü tuli minu ellu, kui suur ta on, kui suur võimas ta on, mitu protsenti ta on ja kui suured juured tal all on. Sest et kui ma olen sellest juba läbi läinud, siis ma olen valmis kogu sellest süütemaatikast lahti laskma. Kui ma sellest lahti lasen, siis ma luban minna enesel tervenemisse, ise tervenemise võimesse.
ja keegi peale seda enam ei ole süüdi. Ja kaovad ära ka süüdistused, kaob ära kurjus ja vaenulikkus. Sest et ma tulen sellest läbi, kui ma olen sellest läbi tulnud, hüvasti jätnud ja oma enese eluga edasi läinud, siis ma küll märkan teda maailmas. Ma märkan seda inimestes ja situatsioonides ja olukordades, mis ikka minuni jõuavad süüdistustega. Kuid ma ei saa enam süüdi olla, sest et ma ei ole enam süüsagedusel. Vaid inimene, kes mind milleski süüdistab, asub ise seal. Ja kui mina enam süüsagedusel ei asu, siis ma ei saa ka süüdi olla. Kuid ma saan mõista ja olla empaatiline inimeste olukordade, situatsioonide, maailma käekäigu suhtes, kes on süüdistav, kurjustav, vaenulik. Ma saan olla mõistev ja empaatiline, sest et nemad on veel süüsageduse kogemuses sees. Nad ei ole süüst küpseks veel saanud, nad ei ole veel süüst läbi läinud ja nad ei ole veel süü ja süüdistuste, kurjuse, vaenulikkuse eksamist läbi läinud. Ma mõistan neid ja olen empaatiline. Ma tänan sind, kallis süü, et sa olid kogu need aastad minuga. Ma võtan vastu selle kogemuse, elukogemuse, mis sa mulle selle süüsagedusega andsid, kinkisid, jagasid. Ma tänan sind väga, minu kallis, ilus, suure süüdistav süü koos kurjuse ja vaenulikkusega. Kui kergeks muutub maailm, kui sa oled läinud häbist läbi ja sind ei saa enam häbistada, alandada, sind ei saa hüljata ka maha jätta, sest et see oli häbisagedusega seotud. Süüsagedusega ei saa sind enam nagu suht süüdistada, sellepärast, et sai ühildu enam selle süüdistuse kurjuse ja vaenulikkusega, sest et sind ei ole enam seal, aga sa näed, märkad, mõistad ja tolereerid, ehk siis empaatiaga suhtud inimestesse, kes seal veel asuvad. Kui sa oled oma häbist läbi läinud, oma süüst läbi läinud, siis sulle jääbki selline naeratus lihtsalt. Ja kui mina praegu räägin seda videot, sükkane naeratus suul, aga ise räägin oma enda süüga, ise enda sees. Sest et nüüd, kui ma olen sellest läbi läinud, mõistnud, kogenud, siis ta muutubki ju elukogemuseks. Ta muutub energiaks ja ma saan selle energia najal sageduslikult tõusta oma teadvuse fokusseeritud tähelepanu punkti viia järgmistele kõrgematele sagedustele. Ja nii lihtne see ongi, ehk siis vaatama süüdistusi, kurjustamist ja vaenulikust enda suhtes, teiste suhtest. Ja kui mitu kümmend aastat, ega sa ei peagi teadma otseselt, kus see kõik alguse sai, kui palju seda on, kas emaliinilt, kas isaliinilt, kas ühiskonnalt. Mõte seisneb selles, et me ei pea süviti kõike järgi uurima. Seni kauaks sa lähed oma süü sisse sukelduma, siis sa ei saa ju elada oma enese elu, sest et sinu elu tegelikult ei käi läbi süü ahelate lohistades. Vaid kui sa süüga hüvasti jätad, tšau, hüvasti!
siis sa saad alles maitsta ja tunda, mida tähendab see, kui sul ei ole enam süüd, süüdistusi, kurjustega vaenulikkust. Selles süüs sai küll väga kiiresti puhtaks. Kui ma häbi saadet tegin, siis mul läks tervelt 17 minutit. Ma vaatan praegu, et süü on kohe poole võrra lühem. Aga see ongi iga inimese enda lugu, kui suured lood on tal mingi konkreetse väga madala sagedusliku emotsiooniga. Seega kohtumiseni juba järgmistes saadetes, kus me läheme, me tõuseme seal sageduslikelt järgmistele, seal me kohtume nii öelda võimalikult siga viha ja kurbuse ja apaatia ja mis seal veel meid kõik ees ootamas on, et